kay Daddy. Candy Dunk? Oo, candy lang. Teka, alis dyan, Seti! 2, 3. Ang tibay ah. Oh, ready? 1, 2, 3, go! Candy Dunk? Candy lang yung ano, ganun. Yan. Bunot. Get mo kay Daddy. Alis dyan. Seti Sayon, sabay ulit. Game, ready? Oh, ready, Seti, go! Yeah. Ang galing. Ang galing, oh. Oh. Oh, galing ah. Ano na, sayang yan. Oh, ano na. Oh, alis dyan ang nagpipidyo ako. Oh, ready? Siyan. 1, 2, ready? Oh, galing. Oh, bunot. Yan ba yung sa'yo, Siyan? Dunk. Oh, tiktak, kuha kay Daddy. Oh, Hershey's. Oh, papunta kay Siyan, Hershey's. Oo, sabay huli. Kayong dalawa sabay. Lagay mo sa bulsa mo. Ikaw na. Ano? Dun sa may kanto. Sa may kanto. Sa may kanto ng chair. Oh, go! Oh, play. Oh. Sa may kanto. Yan. Oh. Oh, yan. Oh, ready, Sepi, go! Yun! Ang galing ni Sepi. Tululaway. Tululaway na si Zion ay. Yan, great. Ay, nako. Skittles. Skittles, kuha. O, Zion, kuha. O, kuha ng tiktak. 1, 2, ready, go! Oh! Unod. O, sabay ulit kayong dalawa. O, go to Daddy na. Doon ka na magbukas. Siyan, go! Ah, yan. Okay, game, dali. Siyan, go to Daddy. 1, 2, ready, go! Sabay! Sir! Go! Oh, kumuha ka ng ibang balloon. Orange. Oh, go to Daddy Zion. Okay, go. Bunot. Ano? Puro kumupay. Go. Sa'yo. Melody. Doon, go. Red, yan. Red. Okay, go. Pa. Yun lang nga eh, yung kung ayaw mapunod na Sebi. Yun o. Ito. Red. Ito. Kulot nito eh. Sabi ng yun. Ah, ito yun o. Go, Sian, go. Go, Sian, go. Go, Sian, go. Okay. Oh, Magaan kasi hindi mapuputok. oh. Grabe ang pagkakaputok sa'yo dati. Durog na durog.
Itaas.